sedang batuk? Iya nih. Yuk, kenali etika batuk. Jika sedang batuk atau bersin, gunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut. Segera buang tisu yang sudah terpakai ke tempat sampah. Apabila tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Lalu, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Ketika tubuh mengalami gejala flu atau batuk, gunakan masker. Masker dapat mencegah penularan penyakit ke orang lain. Juga melindungi diri dari penularan penyakit melalui udara. Ayo, terapkan etika batuk untuk mengurangi penyebaran serta penularan penyakit melalui udara.